baris kedua ini yang kedua, dan begitu selanjutnya. Ya, kanon itu berkejar-kejaran. Kita mau coba ya, dua kali belajar dengan kantoria. Bisa dibesarkan slide-nya? Slide-nya tolong dibesarkan ya. Iya. Diatei tupa ma babuhang Naibata, bai ganupan pasu-pasuMu. Goluh nami ramotkon Ham torsa, humbai bara na i tanoh on. Marmalas ni uhur roha nami on, mangulahon pambahenanMu. HataMu bahen Ham lambin jonam, Tuhan, ase sahut marbuah hanami on. Sekali lagi kita nyanyikan. Diatei tupa ma babuhang Naibata, bai ganupan pasu-pasuMu. Goluh nami ramotkon Ham torsa, humbai bara na i tanoh on. Marmalas ni uhur roha nami on, mangulahon pambahenanMu. HataMu ma lambin jonam, Tuhan, ase sahut marbuah hanami on. Kita ulangi lagi, tetapi dengan cara berkanon. Ya, berkanon itu tidak mudah. Kenapa? Karena kita harus berkonsentrasi dengan not kita. Ya, jadi kita latih dulu ya. Oke. Ya. Yang pertama, yang kedua, yang ketiga, dan yang keempat. Singer memandu, mewakili. Ya. Diatei tupa ma babuhang Naibata, bai ganupan pasu-pasuMu. Baris kedua, diatei tupa. Diatei tupa ma babuhang Naibata, bai ganupan pasu-pasuMu. Baris ketiga. Diatei tupa ma babuhang Naibata, bai ganupan pasu-pasuMu. Baris keempat. Diatei tupa ma babuhang Naibata, bai ganupan pasu-pasuMu. Silakan melanjutkan. Goluh nami ramotkon Ham torsa, ase sahut marbuah hanami on. Marmalas ni uhur roha nami on, bai ganupan pasu-pasuMu. HataMu ma bahen lambin jonam, Tuhan, ase sahut marbuah hanami on. Nanti kira-kira seperti itu dan kita nyanyikan dua kali. Oh, baik. Nanti yang bertugas di slide. Ya, betul, kabur. Saya pun baru lihat. Kenapa sih nggak Ini fokusnya, tolong fokusnya. Kalau tidak ada, rasanya sudah disebar ya di grup majelis dan di grup sektor. Tolong ketua sektor membagi dan dilihat itu halaman terakhir, halaman 8. Lalu boleh dilihat pada acara ketiga, hasasapan ni dosa. Di sini kita akan sangat aktif ya. Jadi ibadah hari ini sangat aktif. Jadi harus konsentrasi melihat tata ibadah. Kapan kita harus menyanyi, kapan harus hening berdoa, kapan kita harus berbalasan, ya, beresponsoria. Pada hasasapan ni dosa ada K, kita harus menyanyi Tuhan holong ma Ham. Jadi setiap kali kita harus menyanyi. Jadi mohon slide untuk menampilkan notnya. Ya, kita latih. Mari kita lihat hasasapan ni dosa ketika K, jemaat menyanyi. Sekali ya. Dengan lembut. Tuhan holong ma Ham. Tuhan holong ma Ham hubangku na pardosa on. Tuhan holong ma Ham hubangku na pardosa on. Ini akan kita nyanyikan berkali-kali. Lalu terakhir, Diatei tupa ma Tuhan. Diatei tupa ma Tuhan. Iya. Diatei tupa ma Tuhan, diatei tupa ma Tuhan, diatei tupa ma Tuhan. Amin. Sekali lagi. Diatei tupa ma Tuhan, diatei tupa ma Tuhan, diatei tupa ma Tuhan. Amin. Demikian latihan kita, silakan mempersiapkan diri untuk masuk dalam ibadah. Iya, jadi. Yesus, Kau segalanya bagiku, Tuhan dan Rajaku. Kasih sayang-Mu melimpah di dalam hidupku. Salib-Mu tebusku, bebaskan ku, sembuhkan aku. Ku percaya mujizat-Mu ku alami sekarang ini. Engkau Tuhan yang setia, sumber kekuatanku. Engkau Yesus, Juru Selamatku, harapanku, jawabanku. Yesus, Kau segalanya bagiku, Tuhan dan Rajaku. Kasih sayang-Mu melimpah di dalam hidupku. Salib-Mu tebusku, bebaskan ku, sembuhkan aku. Ku percaya mujizat-Mu ku alami sekarang ini. Anugerah-Mu bagiku tak sekalipun Kau tinggalkanku. Besar kasih setia-Mu, ku percaya pada-Mu. Yesus, Kau segalanya bagiku, Tuhan dan Rajaku. Kasih sayang-Mu melimpah di dalam hidupku. Salib-Mu tebusku, bebaskan ku, sembuhkan aku. Ku percaya mujizat-Mu ku alami sekarang ini. Yesus, Kau segalanya bagiku, Tuhan dan Rajaku. Kasih sayang-Mu melimpah di dalam hidupku. Salib-Mu tebusku, bebaskan ku, sembuhkan aku. Ku percaya mujizat-Mu ku alami sekarang ini. Ku percaya mujizat-Mu ku alami sekarang ini. tinggalkan diriku. Engkaulah satu-satunya sahabatku yang selalu bersamaku. Engkau sumber pengharapanku, Engkau sumber kedamaianku. Tak akan Shalom. Horas ma banta ganupan. Selamat hari Minggu, Bapa Inang sonai nasiam na maposo, na mandihuti ibadah kebaktianta sadari on, baik na i gareja on secara langsung, age pe melalui live streaming YouTube GKPS Cililitan. Puji Tuhan, boi do hita humpul marhumpul use sadari on, dob saminggu ibagas na horas-horas. Ihimbau hanami banta haganupan halani pandemi COVID-19 lape salosei, ase totap ma iterapkon hita protokol kesehatan 5M pakon mensukseskan vaksinasi. Masuk hita ma minggu paualuhkon dob Trinitatis. Sekaligus ma ai minggu pesta olob-olob kuria. Ai ma topik mingguanta, Naibata sandiri do na gabe panguhum. Bani ibadah sadari on ibaen hita do homa piga-piga acara, ai ma pandidion na pansing hubani niombahta, pakon acara penggalangan dana seksi na maposo. Tema kegiatan GKPS tahun 2022, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Subtema, mangarahkon kuria marsitungkolan pakon marsipatoguhon ampa marsirpadiatean mandompakkon paruntolon ni goluh. Bapa Inang, panorangta saat teduh. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 417, bait 1 pakon 2, sonai pakon 4, marhata giring-giring. Bani bait 1, pitah nasiam pakon inang, bani ref nangkin riap hita mandodingkon, bait paduahon, pitah idodingkon hita bapa, refna riap hita use mandodingkon, bani bait paopathon riap hita ganup mandodingkon. Ipangindo hanami jongjong ma kuria. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jahowa do gogohku pakon gatarhu, hubani do mangarap uhurhu, gabe iurupi do ahu. Jahowa do pargogoh bani bangsani, anjaha batar-batar hatuahon do Ia bani na minakanni. Sai parmahani anjaha ombah Ham ma sidea ronsi sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Naibata Bapa nami, Tuhan pardear layak janah na unjah mambere pasu-pasu. Isarihon Ham do hanami pakon haganup na tinompamu, marhite bagei ni pasu-pasu pakon sibere-bere na madear. Domma 119 tahun Ambilan na Madear in das i tanoh Simalungun. Janah sonai ma dokahni homa Ham mangkasomani hanami, mampargogohi ampakon mamasu-masu hanami kuria GKPS. Halani ai, ajari Ham ma hanami marhite Tondimu, ase lambin ibotoh hanami mangkargahon pakon mamakeihon pasu-pasumu in gabe hasangapon ni goranmu. Paruhuri Ham ma hanami na martumpu bani panorang on, ase lambin iidah hanami banggal ni kuasamu bani haganupan na hinorjahon nami na dob boi mambere buah na madear. Paingat Ham ma homa hanami Tuhan, ase lambin isaksihon hanami habanggalonmu hubani dunia on, marhite ganupan pasu-pasu na dob iondoskon Ham hubennami. Ibagas uhur na martarima kasih pakon marolob-olob do nuan hanami mamuji pakon pasangapkon Ham. Amen. Puji hita use Tuhanta marhite doding Haleluya nomor 395, bait 1 pakon bait 2. Bani bait paduahon, iontang hanami hita haganupan kuria jongjong. Pakon ma pujian marhitehon inggom na maroli, dear mariap manoling haganupan masuhut, rap mangolobkon porini adong pusok ni paruhuran roh Tuhan, laho patorsahon dodingkon doding baru marhasoman sora na marlurlur, mangaling ma soramu songon parmalingkih taur-taur, dear mariap mandoding haganupan malas uhur, rap mangolobkon porini adong pusok ni paruhuran roh Tuhan, laho patorsahon. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami na i nagori atas, paridop ni uhur mangidah hanami. Ham Bapa, jongjong do nuan hanami i lobei-lobeimu, mambobankon dirinami na so talup halani buei ni dosanami. Ham Tuhan, holong ma Ham humbannami pardosa on. Hatamu do mangkatahon ase marsihaholongan hanami. Tapi gati ope marsipakulah-kulah janah sitonggor jumbak hanami mandompakkon hasomannami. Lang ope sauhur hanami laho mangihutkon Ham. Ham Tuhan, holong ma Ham hubannami pardosa on. Ham Tuhan, domma 119 taon Ambilan Na Madear ipabotohkon Ham hubani kuriamu. Isuruh Ham do juak-juakmu Pandita August Theis na hun Jerman, pakon Pandita Jaulung Wismar Saragi, rap pakon ompungnami na lobei na adong i tanoh Simalungun, laho pasaudkon harosuhmu i tanoh Simalungun. Ase itanda, janah ibotoh hanami ise sipaluah bani goluhnami. Tapi gati tumang do lang ihargahon hanami hatamu in, ampakon halojaon ni ganup suruhanmu in. Ham Tuhan, holong ma Ham hubannami pardosa on. Ham Bapa, ipasingat Ham do hanami marhitei tema GKPS, ase haganup kuriamu GKPS lambin manjaga hasadoannami, janah lambin ringgas homa mangidangi Ham, tanda ni buah ni haporsayaonnami na dob matoras. Tapi gati do hanami kahou ampa lepak, halani lang ihorjahon hanami ajar pakon ojurmu in. Halani ai, gabe lepak ma parsahap sonai homa pangabaknami samah hanami, tarlobih hu Bamu. Ham Tuhan, holong ma Ham hubannami pardousa on. Nuan isopotkon hanami ma haganup dousanami in i lobeimu. Marpangulaki ma uhurmu mangidah hakurangannami, Tuhan. Idop ma uhurmu, sasap Ham ma dousanami, ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhan anjaha Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha ihaporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Domma hupasisi salahmu songon hombun, anjaha songon hombun na manorap dousamu. Mulak ma ho hu Bakku, ai Ahu do na manobus ho. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Kuria na ipasangap Tuhan, puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 488, bait 1 pakon bait 2. Sanggah patumpuhon tambah mandoding on, irik ma hita mangondoskon boras tenger hu lobei, songon na biasa. Melalui amplop na dob ibagihon panitia nangkin. Ya, olob-olob. Kuria na hinaholongan ni Tuhan, bani panorang on masukanta ma panorang sakramen pandidion na pansing. Halani ai naontang ma nasiam na sihol padidihon ase roh hu lobei, irik hita mandoding. Dodingta, Haleluya nomor 94, bait 1 pakon bait 2. Nasiam hasoman na sihol padidihon dakdanak on, tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus na tarsurat bani Matius 28 ayat 18 das hubani 20 na mangkatahon: Domma ondos bakku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bannima. Janah bani Markus 16 ayat 16 ihatahon Tuhan Jesus do homa: Na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tonah, ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na nidalankononta bani panorang on. Ai na tardidi ibagas goran ni Jesus, hubagas hamateanni ai do ia tardidi. Janah na dob tartanom do ia rap pakonsi. Ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hubagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus. Na tardidi marulih bani hasasapan ni dosa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam, pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in. Ai tarsurat do bani Markus 10 ayat 14b das hubani 16. Paturut hanima ma dakdanak in roh hu Bakku, ulang pandang hanima sidea, ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bannima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop ma sidea, anjaha itampeihon ma tanganni bani sidea laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in rap pakon kuria on, riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Pargogoh na so tarimba, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang Pontius Pilatus, parsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh bani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma nasiam kuria. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion in, janah domma homa isaksihon nasiam hata haporsayaonta in. Ase sonari balosi nasiam ma sungkun-sungkun on. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hubagas na hinaporsayaon nasiam ai? Ipindo uhur nasiam do? Ra do nasiam mamboan janah marsuruh sidea hu gareja laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh sidea bani Tuhan Jesus Kristus? Ra do nasiam? Ra do nasiam mangajari, mamodahi, pakon pauliulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon sidea hata ni Naibata? Ra do nasiam? Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai? Bulat ni uhur nasiam do. Anggo sonai, ondoskon hita ma dakdanak on hubani Naibata marhitei pandidion na pansing in. Mandoding hita use, humbani doding Haleluya nomor 94, bait 5 pakon bait 6. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Domma iondoskon hanami dakdanak on hu Bamu. Porsaya do hanami domma ijalo Ham sidea gabe anakMu marhitei pandidion na pansing in, ase masuk sidea hu bagas kuriaMu anjaha gabe pagori na manggoluh sidea tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing janah pasu-pasu Ham ma sidea, ase manggoluh, magodang anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on, pargogohi janah ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea parsimada bani harajaonMu. Amin. Toruskon hita acaranta, mulak ma nasiam ibagas damei. Sonari masuk ma hita hubani acara khusus na paduahon, olob-olob kuria. Na parlobei manangihon atau manaksihon video tona ni pimpinan Sinode GKPS. Horas. Idop ni uhur ma bani nasiam ampa damei na humbani Naibata Bapanta, ibagas Jesus Kristus Tuhanta in. Martarima kasih do hita hubani Naibata, halani idop ni uhurni, na tongtong marmudu-mudu kuriani, janah manlayakkon bagei ni sibere-bere partonduyon, mambahen boi hita totap margogoh, janah ibagas hasadaon, laho mangidangi ampa mandalankon horja pandilonta selaku angkula ni Kristus. Bani panorang on, roh do hanami manisi nasiam, pakon padaskon salam ampa tonggo nami bani pesta olob-olob jemaat, mardingat 119 tahun pardas ni Ambilan Na Madear i tanoh Simalungun. Pesta pardingatan pardas ni Ambilan Na Madear hu tongah-tongahta, ai ma sada dalan parhiteian banta mangkamalaskon pakon mangolobkon silayak-layak ni Naibata, na tang siharganan banta pakon bani tanohta Simalungun. Ambilan Na Madear lang pitah pabayuhon hita, janah mambahen goluhta gabe jumpahan onjolan na toguh marhitei haporsayaon hubani Jesus Kristus. Tapi dihut do mambobai hita lambin marbanggal, janah marurat ibagas hata ni Tuhan, martahun-tahun das hubani panorang on. Ambilan Na Madear lang pitah pabayuhon hita, janah mambahen goluhta gabe jumpahan onjolan na toguh marhitei haporsayaon hubani Jesus Kristus. Tapi dihut do mambobai hita lambin marbanggal, janah marurat ibagas hata ni Tuhan, do hita tongon marolob-olob, marmalas ni uhur sadari on, halani sibere-bere ni Naibata na so tarbilangi in hubanta. Ihatahon Jesus Kristus do hubani susianni, sonai hubanta kuriani: Gabe saksingku ma hanima das hu ujung ni tanoh on. Songon na tarsurat bani Lakuan 1 ayat 2b. Hamajuon ni teknologi informasi sondahan on, boi do gabe parugas banta laho manaksihon Kristus ampa padoraskon parrarat ni Ambilan Na Madear hu sab dunia on. Saksingku ma hanima. Iparhanalom Badan Sending RMG do homa teknologi laho pararatkon Ambilan Na Madear, khususni hu Simalungun 119 tahun na salpu, marhitei Telegram na mangkatahon Tole den Timor Landen das Evangelium. Laho patugahkon paboa panorang ni ma Simalungun manjalo Ambilan Na Madear. Halani ai, pake hita ma homa teknologi informasi na dong banta nuan, laho mangambilankon Ambilan Na Madear, patoguhkon hasoman, manaburhon holong ampa padoraskon horja penginjilan. Padao hita ma dirinta humbani na patoruhkon hatunggungon ni dirinta ampa hasoman, ibagas na mamake media sosial. Teknologi informasi na dong banta nuan. Sihol ma ganup na mangidah hita marhitei dunia digital, boi gabe tarpasu-pasu. Manaburhon holong lang pitah halani mangidah buah-buah na madear hubanta, tapi dihut ma homa halani sahap na hormat, marhasoman holong, malas ni uhur, damei, ampa pangarapan na ipadas atap na isuratkon hita. Tujuanta sedo mangkamonangkon parsoal-soalan, tapi laho mangkamonangkon buei tonduy do. Marhasoman malas ni uhur ampa semangat olob-olob, lambin marhasadaon, janah lambin pongkut ma hita mangidangi, laho patalarhon buah ni Ambilan Na Madear bani goluhta. Ambah ni ai, lambin marsitungkolan pakon marsipatoguhan ampa marsipardiateian ma hita tongtong mandompakkon ganup paruntolon ni goluh. Irik tongtong mangambilankon Ambilan Na Madear in hubani haganupan jolma. Laho patalarhon buah. Selamat marolob-olob jemaat ma hubani nasiam. Lambin marsitungkolan pakon marsipatoguhan ampa marsipardiateian ma hita tongtong mandompakkon ganup paruntolon ni goluh. Irik tongtong mangambilankon Ambilan Na Madear in hubani haganupan jolma. Selamat. Sonari panorangni ma hita mandodingkon kanon olob-olob 2022, acara on ipangindo hanami hubani Sintua Erida mamboankon. Sonari masuk hita ma use acara khusus patoluhon, penggalangan dana seksi Napaposo. Panorang on ipadaskon hanami hubani pimpinan pakon Napaposo. Hita PHMJ roh ma hu lobei on, niombah nami pengurus na maposo i kuria on roh pakon ni seksi dana. Paima das hubaen nami, ibere nami panorang hubani pengurus na maposo padaskon hata. Shalom ma banta haganupan. Ya. Selamat hari Minggu, selamat hari Minggu ma banta haganupan, bani nasiam, orang tua nami, hasoman na maposo, na marminggu i gareja on, sonai homa na marminggu i rumah, selamat hari Minggu ma ikatahon nami banta haganupan. Parlobei mangkatahon terima kasih hita hubani Tuhan, na ija, marhiteihon panramotion-Ni, boi hita mandalankon ibagas ibadah parmingguan bani sadari on ibagas na dear, ai ma marpesta olob-olob jemaat. Terima kasih homa ihatahon hanami hubani nasiam PHMJ nami pakon Pokja Penggalangan Dana Jemaat na domma mambere panorang hubannami bani sadari on, ai ma na laho mangadongkon acara penggalangan dana untuk na maposo. Ya, terima kasih ma hubani nasiam. Hubani nasiam orang tua nami, ijon hanami mewakili haganupan hasoman na maposo, roh hubani nasiam ibagas toruh ni uhur, mangindo pangurupion nasiam, dukungan nasiam, marhitehon ni moral maupun material, ai ma na ija itujuhon untuk pesta penggalangan dana on, ai ma untuk mendukung semua program-program jemaat maupun program-program na maposo secara khusus. Jadi, mangindo hubani nasiam tonggo, pangurupion, atap pe dukungan secara material, mungkin berdasarkan Google Form na domma ibagei hanami bani nasiam, mungkin melalui grup sektor, atap pe na marminggu i gereja on melalui form na domma ibagihon hanami nongkan sebelum masuk ibadah. Hanami sangat berharap semoga melalui dukungan nasiam on boi haganup terlaksana haganupan program-program jemaat, secara khusus program-program ai ma bannami seksi kategorial na maposo. Begitu juga dengan teman-teman na maposo, mari kita lihat dukungan daripada orang tua kita, mari kita bersama-sama bertanggung jawab untuk menjaga kepercayaan orang tua kita, terlebih kepercayaan dalam hal melayani di seksi kategorial na maposo. Mungkin sonai ma hata humbannami mewakili haganupan na maposo, dan salosei holi on adong do piga-piga persembahan pujian na ibobanhon hanami, ai ma tanda malas ni uhur nami sebagai tanda kerendahan hati kami untuk memohon dukungan dan bantuan daripada orang tua kami. Mungkin sonai ma humbannami na maposo, terima kasih ma, shalom. Salom ma banta haganupan, nasiam orang tua nami, hasoman nami ijon, nai homa nasiam haganupan niombah nami na maposo i kuria GKPS Cililitan. Domu bani aha nangkan nipadas bani ketua na maposo banta, jadi dearhonsi na laho patoguhkon pangarapan ni sidea hubanta, roh hanami ijon na laho padaskon mangindo ase haganupan na isurahon niombahta na maposonta i kuria on, gabe malas ni uhur homa bani sidea magira. Halani domma ipadas sidea barita sadari on iadongkon penggalangan dana. Ipadas sidea hasomani ham hanami. Ai do ase talup hanami jongjong i lobe-lobe nasiam haganupan. Ase riap hita manumpaki aha na domma isurahon sidea, na laho iorjahon sidea ibagas na sataun. Das nangkan barita homa bennami, oh tulang, okelah, padas ham. Anggaran nami tahun 2022, ai ma hurang lobih 110 juta rupiah. Ija ma detailni ningku, on nini patugah. Dob konsi na nonoi memang tongon. Anggo pitah sidea do, lang talup sidea mangkorjahon ai haganupan. Janah porsaya do hanami bani nasiam haganupan orang tua nami ijon, sedo na marlobih-lobih hita, janah sedo na marhurang-hurang hita, tapi pos do uhur nami italupi hita, janah talup do homa hita pasautkon bilangan na ipadas hanami nangkanai hubani hita i lobe-lobe on. Anggo pasal hata ni Naibata, domma tama sibotoh hita, parlayak janah marsibere-bere do haganupan na porsaya bani Tuhan in. Ai ma hata humbannami, untuk pasal detailni, iondoskon hanami hubani orang tua nami pimpinan majelis, na laho padaskon detail ni siluahta on. Jadi sonari ibere hanami panorang bani nasiam. Salom ma banta haganupan. Bapa inang, ronsi niombah nami na maposo, jemaat GKPS Cililitan. Sadari on, Minggu 7 Agustus 2022, Minggu penggalangan dana bani seksi na maposo i kuria on. On patoluhon. Parlobei wanita atap inang, paduahon sikola minggu, patoluhon niombahta na maposo. Bapa inang ronsi niombah nami na i rumah, age na i gareja on. Bani nongkan ibagihon niombahta do adong songon on, formulir siision, pakon amplop, anggo dong kolik cash, uang tunai, ijai ma ipamasuk. Janah adong do homa Google Form. Google Form on hita na lang roh sadari on hu gareja, marminggu i rumah, boi do iisi i rumah bani Google Form ai. Nah, hita haganupan bani formulir on, ijon ma ipadas hita tumpakta atap banggal ni uhurta na laho mangisi kegiatan ni kuria on. Halani caranta i kuria on laho patumpuhon dana untuk kegiatanta, ai ma marhiteihon ni pesta-pesta penggalangan dana i kategorial atap i seksi-seksi. Halani ai bapa inang ronsi niombah nami, lang pitah untuk na maposo sipatumpuonta sonari, tapi dihut do laho manatang horja i tongah-tongah ni kurianta on, mulai 1 Januari 2022 das hubani 31 Januari 2022. Nakonai i kategorial na maposonta butuh sidea dana sebesar 110 juta rupiah. Anggo dapot hita ai, dear ma mardalan horja i tongah-tongah ni kurianta on. Niombahta on, ai ma niombah ni kuria on. Jadi patumpuhon biaya operasional ni kuria on dengan cara minggu dana nakoni ai. Pakon ni galanganta, ai dassa penerimaan ni hita i kuria on. Bapa inang hita haganupan, ijon ibaen sidea pilihan. Adong ibaen ijai pilih sakaranjang untei. Karanjang banggal do da. Dong do karanjang etek-etek. Karanjang banggal, anggo 1000 dolok ai, ra ma 125 kilo sakaranjang. Na paduahon saturdun pisang. Pisang sibarangan, domma mabei. Anggo i huta nami ai, barangan warna kuning di dalam. Na jago ai ma i. Na mangihut saikat tobu ganjang, tobu sigerger, tambar borit ni tonton. Boi pilih. Siap ai sagandeng kalapa. Kalapa na torasan, isini tobal. Siap ai saikat rambutan, rambutan yang lengkang, besar. Nglotok, anggo bahasa ijon, nglotok. Siap ai adong lain-lain. Lain-lain on boi tulis ham. tak genjer saikat, boi. Tap aha pe ai hasil ni taninta, boi. Nah, boi do cash, boi bon. Boi marutang 4 bulan. Mulai sonari. 4 bulan, boi icicil hita. Ra do sonai ge, au seng mambon duit au dah sadari on. Tapi boi do marbon, boi, cek ham ijon. Lingkari ham ma harosuhmu, anggo boi unti ai ma lingkari ham. Baru cek ham, lang mamboan duit au sonari, lang dong homa ATM-ku, i rumah do. Oh, bon ma hucek, checklist bon. Dan seterusni, boi do Bapa tolu nomor hupilih, boi do kira-kira, boi. Ra do sonai, au unte, lagi panen au, boi unten. Lagi panen do homa pisang barangan, hulingkari barangan. Lagi panen homa tobungku, hulingkari tobu. Boi. Bani ijon, boi holi ilipat on, ilipat, sobek hita ma on, karanjang on ma holi ananni ai. Laho padaskon galangan hita, boan hita ma struk na ilipat hita ai, janah tulis ham goranmu lengkap. Anggo lang muat bani nomor ni atas on, halani etek kolomni, boi dilihat kan, halani dong tolu nomor hubaen, tulis ham use ijon, nomor 1, nomor 2, nomor 3. Halani domma ibere pulpen, baen ham totalni ijai. Boi sonai. Baen ham bon. 4 bulan. Baru icicil hita ma ai lewat rekening Bank GKPS. Tertera di bawah. Setiap kita mencicil, fotohon ham bukti setor, kirim hu bendahara jemaat. Penerimaan kita buat satu pintu supaya gampang mengaudit dan memeriksa. Dah. Halani ai hubani bapa inang ronsi niombah nami. Jangan ragu. Tidak dituntut hari ini cash. Boi do bon. Na jelas holi na maposonta irekap ma ai, iumumkan sore. Paling lambat jam 4. Hasilnya dapat langsung online. Torih ham holi bani handphonemu, dapat ma totalni. Halani ai hita haganupan na niarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Penampilan ni niombahta holi ada tiga penampilan. Penampilan pertama dan kedua, on ma generasi ni gereja on. Mereka yang baru sidi, baru sidi, na baru-baru in ai ge. Na dua gelombang ai hita. Penampilan ni sidea ijon holi. Sada, dua. Penampilan ketolu, haganup na dob matua pemuda, setengah matua, tap na sedang masih muda, ijon ma holi sidea, anggo on gok ma holi on. Nah, paima mandoding sidea, martonggo ma hita, laho mangisi nongkan on, itonggohon bapa pandita. Dah? Ikan teri, ikan pari. Semakin memberi, semakin diberkati. Ai ma holi tonggo ni bapa pandita i. Nah, hita haganupan. On ma panorang ni, dukunglah program kegiatan kuria ini. Ai ma hata nami bapa inang, hurang lobihni, parlobei hanami mangkon terima kasih. Horas, horas, horas. Pergi. Bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhan, bani panorang on sihol ma iadokon hita padaskon banggal ni uhurta, padaskon bentuk ucapan syukurta laho mendukung pelayanan i tonga-tonga ni kuria on, age marhitei seksi na maposonta i jemaat Cililitan on. Janah domma dong ibagihon hubanta formulir, age melalui na hard copy, pakon na melalui Google Form, ase paima isi hita Bapa inang, dear ase basahon hanami lobei hata ni Naibata na tarsurat bani 2 Korintus 9 ayat 7, nini sonon. Ganup ma na jinuljul ni uhurni, ulang humbani borat ni uhur, atap halani paksa. Ai ihaholongi Jahowa do halak na malas uhur mambere. Jadi banggas malas ni uhur ma hita mambere inang, parbanggal paretekni, Tuhan tahu seberapa besar ucapan syukur kita kepada Tuhan dan seberapa besar banggal ni uhurta homa laho pataridahkon dukunganta i tongah-tongah ni pelayanan i GKPS Cililitan on. Paima isi hita holi sambil mandoding holi kuria na maposonta, sambil mandoding sidea, lang pala hu lobei hita mansawer, cukup diisi formulir na dong i lobeita, janah holi iondoskon hita sanggah manggalang. Martonggo hita. Tarima kasih Tuhan bani hataMu na paingatkon hanami bani panorang on. Anggo sihol ibahen hanami Tuhan pengumpulan dana laho mendukung pelayanan i tongah-tongah ni kuriaMu GKPS Cililitan on. Ajari Ham hanami Tuhan marhitei kuasa ni TonduyMu, ase bagas malas ni uhur ma hanami mangondoskon aha na dong bannami, sebagai bentuk ucapan syukur nami, dukungan nami laho pararatkon, padoraskon horja pelayanan i tongah-tongah ni kuriaMu marhitei na maposo nami. Halani Bapa, ungkab Ham ma uhur nami marhitei TonduyMu na pansing, sorapi Ham hanami haganupan Tuhan kuriaMu na dong i gareja on pakon na adong i rumah, ase sasora hanami Tuhan na laho marsitungkolan bani horja na borat on. Porsaya hanami Tuhan, haganupan pasu-pasu na domma ibere Ham bannami pakon na sihol bereonMu ope bannami, haganupan in ibotoh hanami, iarusi janah ihatengerhon hanami, pitah humbani harajaonMu do in iuseihon Ham bannami. Janah Tuhan, tanggung jawab nami laho mamberehkon in na gabe gantih ni diri nami, galangan nami hu lobei-lobeiMu. Halani Bapa, paima isuratkon hanami banggal ni uhur nami, aha na domma itonggohon hanami mendukung horja on, ipondos hanami ma diri nami hu Bamu. Hasomani Ham hanami haganupan Tuhan, torangi Ham uhur ampa pingkiran nami haganupan, ase boi tongon kehadiran nami i dunia on, kehadiran nami bahkan i gerejaMu GKPS Cililitan on, bisa membawa dampak yang luar biasa. Tarima kasih ma Tuhan, ibagas Jesus Kristus jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Jadi naondoskon ma hubani nasiam na maposo, sambil mandoding sidea ase isi hita ma Bapa inang. Tarima kasih ma. Salom Bapa Inang. Tangar hita penegasan warta jemaat GKPS Cililitan, Minggu tanggal 7 Agustus 2022. Na parlobei, sekolah minggu. Ipaingat hanami hubani na matoras ni niombah nami sekolah minggu, ase hadir ma beribadah offline masuk jam 9.30 WIB. Tetap latih hita niombahta memakai masker. Dan fasilitas yang sudah disiapkan gereja ini, suhu tubuh, pakon ni hand sanitizer, ase ipake hita. Janah tong hubani tim gugus atau sekaligus piket ibadah pagi, ibadah siang, ase girah roh laho mempersiapkon sarana yang sudah disiapkan gereja. Mari kita manfaatkan dan mari kita menjaga bersama-sama ase tahan dokah. Na mangihut na maposo, partonggoan sa-GKPS Resort Cililitan ilaksanahon sadari on, Minggu tanggal 7 Agustus 2022, marianan i GKPS Cibubur, masuk jam 15 WIB. Selesai ibadah, langsung pulang ke rumah. Na mangihut, humbani seksi inang, PA inang marari Rabu, ipungkah jam 17 WIB via Zoom meeting. Hubani inang, mari buka handphone masing-masing dengan link di grup inang atap wanita. Hadirlah pada PA tersebut. Na mangihut seksi bapa. PA seksi bapa bani hari Selasa tanggal 9 Agustus 2022 via Zoom masuk pukul 19 WIB. Na mangihut undangan seksi bapa ikut di dalam turnamen bulu tangkis dan catur tingkat resort ilaksanahon bani tanggal 17 Agustus dan 20 Agustus. Pembukaan dilaksanakan tanggal 13 masuk pukul 9 WIB, bertempat di GOR Makassar. Hubani bapa, roh ma hita hujai. Age pe lang peserta tanding mangolobkon horjanta ai. Hita Resort Cililitan tuan rumah na mendaftar se-Distrik 7. Mari kita dukung. Na mangihut hubani orang tua nami na lansia. Partumpuan lansia GKPS Cililitan ipamasa bani tanggal 13 Agustus 2022 masuk jam 10 WIB, marianan i GKPS Cililitan lantai 1. Salosei ai adong homa partumpuan Inang Naomi GKPS Cililitan tanggal 13 Agustus 2022 masuk jam 13 WIB, marianan i GKPS Cililitan on tong i lantai 1. Ase marsipaingatan ma orang tua nami lansia pakon Inang Naomi. Na mangihut ibadah pangapohon kuria. Sadari on ipamasa hita do pangapohon kuria hubani keluarga Sintua Rinaldi Purba, pakon keluarga Sintua Lesman Purba, ronsi niombahta na maposo Putri Saragih Simarmata. Bani tanggal 7 Agustus 2022, siluk kaluar minggu yang kedua ini berada di lantai 1. Ase hubani nasiam pengurus sektor 6 mempersiapkan tempat di bawah. Na mangihut pangapohon hubani keluarga Bapa Zawalmen Sipayung, sektor 3, ipamasa bani tanggal 14 Agustus 2022, siluk kaluar kebaktian yang kedua, tetap di lantai dasar. Na mangihut pangapohon tingkat resort. Sihol adongkonon do pangapohon majelis sa-Resort Cililitan hubani keluarga tinading ni Bapa Sintua Agusman Sinaga via Zoom masuk pukul 19 WIB. Halani ai hita majelis adong do pati-patianta 20.000 per majelis, ase setor hita hubani pengurus sektor masing-masing dan sektor menyerahkan ke bendahara jemaat. Ase hita parlobei tong na lunas. Na mangihut tingting parlobei. Sihol marhajabuan do niombah ni kuria on. Ai ma Wemena boru Sitompul, niombah ni Bapa Saud Sitompul, tinubuhkon ni inang Sintua Rasmita Jawak, hun GKPS Cililitan on. Pakon tunanganni Carlos Gultom, niombah ni Bapa Maruahel Gultom, tinubuhkon ni inang Astria boru Pahpahan, hun HKBP Pasar Rebo. Sidea sihol manjalo pasu-pasu marhajabuan bani tanggal 27 Agustus 2022, marianan i HKBP Pasar Rebo. Tonggo hita ase mardalan horja ai ibagas na jenges. Sidea domma manjalo ai ma kebaktian partumpolon atap sihol marhajabuan bani ari Sabtu ai, tanggal 6 Agustus 2022, marianan i gerejanta on. Na mangihut pendaftaran bimbingan belajar hubani niombahta kalas 6 pakon kalas 9, ase idaftarhon ma laho menerima bimbingan belajar, supaya anak-anak kita cerdas dan takut akan Tuhan. Na mangihut pendaftaran marguru manaksihon. Hubanta haganupan bapa inang, ase daftarhon hita ma niombahta, na laho mandihuti marguru manaksihon, pendaftaran dibuka bulan Agustus dan tahun pelajaran 2022-2023 kita laksanakan bulan September, minggu pertama bulan September. Syarat pendaftaran, bawa fotokopi surat tardidi satu lembar saja. Serahkan ke PHMJ. Na mangihut hita haganupan anggota baru. sonari menjadi anggota baru. Sada na maposo ai ma Bunga Lita boru Manalu. Tinggal atap alamat i Jakarta on, Jalan Madu, Lubang Buaya, ia roh hun GKPS Sidikalang. Hubani niombah nami ai ase jongjong di tempat. Selamat datang, nakku. Ya. Lubang Buaya masuk ke sektor onom. Onom, sektor onom. Ra do perbatasan sektor tolu ge. Jadi Lubang Buaya onom ma ai. Dah, hubani hasomanku pengurus sektor onom na maposo, selamat datang, nak, di GKPS Cililitan. Terima kasih, hundul ma ham. Ai ma tugah-tugah na masa pakon na laho sihol masa i tongah-tongah ni kurianta. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na isombah hanami Ham marhitei-hitei Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Malas tumang uhur nami, Tuhan, bani sadari on. Domma ondos hanami i rumahmu na mapansing on, mamuji pakon pasangapkon Ham marhitei ibadah nami bani kebaktian siang on. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu, Bapa, tarima kasih ma sombah nami. Bani na saminggu na dob lewat, Bapa, hanami domma melaksanakan kegiatan kami. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu, Bapa, tambai Ham pasu-pasumu hu bennami. Marhitei na dob ijalo hanami pasu-pasu pakon na laho siberengkonmu ope hu bennami. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu, Bapa. Itonggo hanami tingting na masa pakon na sihol masa, Bapa. Ondos ma tongtong hu Bamu. Ramopkon Ham hanami haganupan, ase haganup, Bapa, tingting nami boi ihorjahon hanami ibagas na dear. Sonai homa ale Tuhan, martonggo hanami hu Bamu. Haganupan program kerja nami i jemaat Cililitan on, sonai homa ale Tuhan i resort Cililitan on, pasu-pasu Ham haganupan, ase boi mardalan haganup program kerja nami ibagas na jenges. Tuhan Naibata Bapa nami, sadari on, Bapa, 7 Agustus 2022, ai ma Minggu olob-olob kuria. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu, Bapa, na dob ondos Ambilan na Madear i tanoh Simalungun pakon i tanoh perantauan on, Bapa. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu. Pargogoi Ham hanami haganupan, ase tongtong hanami manramotkon hatamu ibagas goluh nami bani siganup ari. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu, Bapa. Jalo Ham ma hanami rap pakon tonggo nami on, na ipadas hanami hu Bamu, pitah marhitei-hitei Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Bapa inang na iholongi ni Tuhanta, paima itangar hita ambilan na iboanhon ni panditanta, ase alo-alo hita lobei hata ni Naibata marhitei dodingta, Haleluya nomor 408, bait 1 pakon bait 2. Janah olokkon ma riap marmalas uhur. Damei ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, bani momen olob-olob kuria bani panorang on, sihol jalohon hita hata ni Naibata, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 1 das hubani ayat 6. Psalmen 50 atau Mazmur 50 ayat 1 das hubani 6, sonon ma hata ni Naibata. Dear ase irik-irik hita, parsombahon na sintong atau ibadah yang sejati. Psalm ni si Asap. Naibata, Naibata Jahowa marsahap anjaha mardilo bani tanoh on, humbani hapoltakan das hu hasundutan. Hun Sion pakpak ni hajengeson marsinalsal Naibata. Na roh ma Naibatanta anjaha seng sip Ia. Apuy na margajak-gajak do i lobeiNi anjaha haba-haba na gogoh manliotisi. Idilo do langit na i babou sonai tanoh laho manguhumi bangsaNi. Pahumpul ma Bangku halak na Huhaholongi, na mambahen parpadanan Bangku marhitei galangan. Langit mambaritahon hapintoranNi, ai Naibata sandiri do panguhum. Ai ma teksta. Horas ma hubanta haganupan, Bapa Inang. Salam olob-olob ma hubanta. Iya, teksta bani panorang on, domu bani topik mingguanta, ibuat humbani ayat 6 nongkan, Naibata sandiri do panguhum. Allah adalah hakim. Si Asap, ise do si Asap? Lang Agus Ardiaman Purba da, lang ai Asap. Anggo singkat Asap. Tapi Asap seorang pelayan i rumah panumbahan bani panorang ai. Bidang apa? Pemusik. Tapi lang sekedar pemusik, tapi memang adong memang fokus ni bani panorang ai sekedar bermusik, oke, tapi lang ongga homa ia, lang ongga abai bani firman Tuhan yang diberitakan di bait suci panorang ai. Dia selalu perhatikan. Age pe mungkin dia sibuk bermusik, tapi anggo rohkonsi ma hata ni Naibata, fokus do si Asap manangihon hata ni Naibata. Nah, pemusik, mari menjadi Asap. Ulang konsi, au kan marmusik, das au nini. Halo, ambilan konsi medep. Iya kan? Ya, aku kan hanya song leader aja. Habis mandoding, ah, ya sudah, firman Tuhan gak usah lah. Ngapai? Nah, markoor pe sonai do. Ra do sonai. Asap tidak. Jadi Asap memang tipe yang luar biasa. Itangihon do haganupan aha na masa sadokah ibadah. Dia tidak sibuk dengan talentanya sendiri atap na marmusik pe ai. Sehingga mangidah ai ma ia manuliskon on. Halani aha? Dia kan pemain musik. Dia belajar tentang harmonisasi, dia belajar tentang keselarasan. Belajar haganupan ai. Dohkonsi itangihon ambilan, ididah ni kuria na roh hu bait Allah, hu bait suci bani panorang ai, semua bertentangan, tak ada yang harmonis, tak ada yang selaras. Beribadah ididah ni begitu kusut, beribadah ididah ni begitu luar biasa, tapi di luar sana, pargoluhon ni kuria na beribadah bani panorang ai ternyata jauh panggang dari api. Nggak harmonis. Sehingga teksta on isuratkon si Asap, pemusik bani panorang ai, yang memperhatikan bagaimana firman yang dia dengar boi berdampak hubani orang-orang pendengar firman itu sendiri. Ternyata jauh sekali. Terpisah, Bapa Inang, antara ibadah ni sidea pakon pargoluhon siganup ari. Terpisah. Bani panorang ai sidea, jangan-jangan kita juga, mudah-mudahan lang. Bani panorang ai si Asap mangidah bagaimana kehidupan spiritual ni bangsa ai bertolak belakang dengan kehidupan sosialnya. Ibadah ni sidea begitu luar biasa, beribadah, beribadah, dan beribadah, tapi moral hancur. Beribadah do sidea, beribadah, beribadah, tapi moral bobrok. Melayani oke, melayani. Markoor, markoor do da. Berdoa, berdoa, baca firman, baca firman, saat teduh, saat teduh. Tapi ganupan ai dipakai hanya sebagai topeng dan terjadilah orang-orang yang penuh dengan kemunafikan. Ganupan ai ibaen untuk menutupi hajahatonni. Ganupan ai ibaen supaya orang terkesima dengan penampilan luarnya, tapi dalamnya ibarat seperti kuburan, Bapa Inang. Kuburan itu mungkin dilebur dengan indah i darat. Jenges do da haganupan kuburan na pondok rangon. Tapi ibagas bangkei. Iya kan? Ra do sonai. Sehingga ai ma na ididah si Asap bani panorang ai. Adong ibadah yang tanpa pertobatan. Ada ibadah yang memang hanya menginginkan kedagingan. Ada ibadah yang hanya ikut-ikutan semata. Lang mungkin pitah bangsa ai sonai, jangan-jangan hita pe sonari ra do sonai, Bapa Inang. Haganupan kita ketika mendengarkan firman Tuhan begitu luar biasa manggut-manggut. Manggut-manggut hita haganupan. Jangan-jangan kita aminkan di belakang sana. Amin. Amin. Haleluya, puji Tuhan. Tongon do ai pandita, tongon do ai pandita. Nai ma hebat ni ibadahta. Tapi ketika keluar dari sini, haganupan ai magou, ibarat asap lang taridah, atap huja mauk. Anggo istilah ni ai. Contoh lah, yang ibadah pagi, nggak usah didengar ini ya, tadi udah pagi. Anggo lang keluar nasiam tokin. Iya, contoh, ketika ada pendeta dari sini berkhotbah tentang memberi, jangan-jangan kita mengatakan, tongon do ai, ibagas uhur da. Sebagai halak na porsaya memang ningon memberi do hita, kita harus mengucap syukur. Tiba-tiba roh formulir sision, lang adong ia. Tiba-tiba adong teken les i grup WA, lang taridah ia. Tapi anggo nongkan sangka manangihon ambilan untuk memberi, amin. Eh, tongon do ai, tongon. Ningon memberi do hita. Sanggah PA diskusi luar biasa da. Anggo diskusi tentang memberi bani PA, ra do mungkin satongah jam bani. Kalah pandita. Tiba-tiba untuk mengisi list Google Form atau aha pe nongkan ai. Aduh. Kemana kita, Bapak Inang? Kenapa bertolak belakang? Kenapa panggang jauh dari api? Masih lang ihagoluhkon hita haganupan ai. Kita bicara tentang kekudusan, ra do ninta tongon do ai ibagas uhurta. Tongon do ai, kita harus kudus, kita harus pansing. Tapi dokkon si kaluar handa gareja on, langsung berubah kembali ke habitat. Ai ma na terjadi, makani lang pala Indonesia, memang itulah kehidupan kita. Begitu luar biasanya gedung-gedung gereja di seluruh Indonesia, megah-megah, miliaran-miliaran, bertaburan. Tapi bertaburan juga haganupan kejahatan na adong Indonesia on. Istilah-istilah agama di mana-mana luar biasa, istilah agama tahun kan ada saja. Amin, haleluya, puji Tuhan, insya Allah, dan segala macam. Assalamualaikum. Atap aha deba ai. Otik-otik shalom, otik-otik shalom. Bagus itu, Bapak Inang, bagus. Lanjutkan itu. Tapi kenapa juga bertaburan kata-kata kotor? Kenapa juga bertaburan kata-kata yang tidak baik? Kan ada yang bertolak belakang dalam kehidupanta on. Ada yang tidak benar dalam kehidupanta. Multimedia bisa ditampilkan, Bapak? Jangan salah pula, nanti ditampilkan pula minggu pelajar. Nah, idah hita lobei, mudah-mudahan kita bisa terjemahkan ini. Agama dan kuadran kesalehan. Diteliti oleh Masdar Hilmi. Agama dan kuadran kesalehan, na ge hupatorang otik, na ge dokah hita on, memang mau hata on dokah be porhanger, porhanger dokah hita da, ningku bekam be izin ini. Halo. Pokokna ulang sampai tartunduh hau, songon na tartunduh hau, ya hatau kam, torami kokam ni nenokan. Nah, coba kita lihat agama dan kuadran kesalehan kita. Kesalehan individual Indonesia itu positif. Kesalehan individualnya positif. Rajin hu gareja, rajin marminggu, rajin hu masjid, rajin semua berdoa segala macam saat teduh, dengar firman, dengar dari YouTube segala macam. Itu kesalehan individualnya. Positif. Tapi kesalehan publiknya negatif. Makanya anggo adong na marsala langsung bakar, bunuh segala macam. Tading dompet ijan mago. Istri pe tading mago. Makanya hati-hati. On ma gambaranta, Bapak Inang. Coba kita lihat bangsa yang lain. Anggo bangsa Selandia Baru dan Finlandia, itu kesalehan individual negatif. Halak on lang pala sale rajin beribadah. Negatif. Lang pala sai iboto martonggo songon hita. Melayani juga, aduh, nggak apa-apalah. Kesalehan individualnya negatif, lang songon hita. Tapi coba kita lihat kesalehan publiknya positif. Sugari tading dompetmu, mulak do ai bamu. Sugari adong na mago itu akan kembali. Halani aha? Kesalehan publik mereka yang terjadi di tengah-tengah publik mereka ada damai sejahtera yang luar biasa. Walaupun kesalehan individualnya negatif. Lang songon hita positif, tapi hataridahannya negatif. Nah, luar biasa ni ai ma Malaysia dan Kuwait. Mudah-mudahan Pak Silitonga masih di Kuwait ini. Positif kesalehan individualnya dan kesalehan publiknya positif, sama-sama positif. Kita mau bangsa seperti ini, Bapak Inang. Sihol do hita, hita pribadi, gerejanta, masyarakat kita, kesalehan individual kita positif, tapi huja pe hita marianan homa, huja pe hita laho, kesalehan publik kita harus positif juga. Nah, tongon. Sudahkah kita masuk ke tahap ini, Bapak Inang? Hubanta inang, bapa, na maposo haganupan, sudah di mana posisimu sekarang? Di mana posisi kita sekarang? Jangan-jangan nanti kita jatuh, on lape dong dapot bangsa na ija. Negatif, negatif. Kalau kita tidak berusaha menaikkan na negatif nongkan ai, Bapak Inang, kita akan jatuh kepada menjadi apa? Kesalehan individualnya negatif, kesalehan publiknya negatif, hancur ma hita, maseda ma hita. Maseda ma keluargata, maseda ma age bangsata, semuanya negatif. Sehingga Bapak Inang, jangan heran ketika sonari adong do na maposonta, adong na maposonta, saya sudah temukan itu dua tiga orang na maposonta i resort on yang mengatakan seperti ini, "Pak Pendeta, ngapai beribadah? Toh aku tetap memberi, toh aku bisa mengasihi, toh aku bisa, ngapain aku ke gereja?" Halani aha? Dia tidak melihat contoh yang baik dari seniornya. Halani aha nongkan ai? Kita mungkin positif, tapi hasilnya negatif. Dan ini bahaya. Bahaya. Makanya anggo adong niombahta lang ra hu gereja, tanya dia kenapa. Jangan-jangan dia masuk kepada, ya, bangsa yang sudah menganut kesalehan individual negatif, tapi kesalehan publiknya positif. Bahat sonari bergerak pemudanta hujai. Dan itu berbahaya sekali. Anggo boi namin positif dan positif. Iya. Jadi ulang ihatahon ham, hu gareja ho, hu gareja ho, hu gareja ho. Karena memang kita tidak tunjukkan yang positif dan positif. Dia melihat bapakku positif, tapi kesalehan publiknya negatif. Bagusan aku, kesalehan individualku negatif, tapi kesalehan publikku positif, berdampak bagi orang. Itu jadinya kesimpulan ni anak-anakta. Halani ai Bapa Inang hita haganupan, Mazmur 50. Nah, peringatan banta. Mazmur 50 adalah seruan hubanta, teguran hubanta haganupan atas sikap hidup kita na bertentangan dengan sikap ibadah kita. Seharusnya sebagai halak na porsaya, kita harus hidup kita adalah ibadah. Artinya apa, Bapa Inang? Hidupi ibadahmu. Hidupi ibadahmu dan ibadah itu hidupmu. Ibadah itu hidupmu. Halani gambaran Mazmur 50, tema besar Mazmur 50 on ai ma bagaimana bangsa itu beribadah tapi moralnya hancur di ayat seterusnya. Sehingga Asap mangidah, dia adalah seorang penglihat, domu bani 1 Tawarikh 30:29 ai, dia seorang penglihat, dia melihat bahwa Allah akan hadir pada hari penghakiman untuk meminta pertanggungjawaban hubanta haganupan apa yang sudah kita lakukan i tongah-tongah ni pandiloonta sebagai halak na porsaya. Allah itu akan datang dan Dia tidak akan berdiam diri atas segala kejahatan dan dosa. Bahwa Tuhan tidak akan pernah mentolerir setiap sekecil apapun dosanta, pelanggaronta. Tuhan mau datang dengan api dan badai, Bapa Inang, untuk menghakimi kita. Dia akan menuntut pertanggungjawaban hubanta, Bapa Inang. Age nasiam na maposo, Tuhan akan minta pertanggungjawaban. Bukan hanya kami orang tua minta pertanggungjawaban Anda, tapi Tuhan juga minta pertanggungjawabanmu sekarang. Apa jawabanmu ketika hari itu datang? Apa jawabanmu ketika hari penghakiman itu datang? Sudahkah kita menjawab, "Tuhan, ini aku. Aku sudah melakukan yang terbaik dalam hidupku"? Atau apa jawaban kita sekarang? Orang mungkin bisa kita poles. Kita poles diri kita, mungkin orang tidak tahu siapa kita. Tapi di depan Tuhan, Bapa Inang, Tuhan tahu semuanya. Karena Dia datang bersinar, marsinalsal do Ia roh. Artini aha? Marsinalsal, lang adong na ponop i lobeini, semua talar. Talar haganupan. Mungkin kita bisa poles. Wajah kita mungkin kita poles dengan maskara, eyeliner, eyeshadow, dengan apa, lipstick, lips, atap aha dibahat-bahat, na boi, ya, mungkin perona pipi sampai marsalaun kan. Haganupan boi pake hita untuk memoles diri. Tapi kita tidak boleh poles diri di hadapan Tuhan. Karena memang dunia kita sekarang adalah dunia poles-poles. Semua serba dipoles. Tapi sadari on Tuhan mengatakan tidak ada gunanya dipoles karena Tuhan tahu apa tindak tandukta ibagas goluh on, Bapa Inang, karena Dia datang dan tidak berdiam diri. Halani Bapa Inang hita haganupan, Tuhan itu adalah hakim. Anggo hakim do Ia, domu bani hata ni Naibata bani panorang on, seharusnya anggo ibotoh kita do Tuhan itu hakim, itu akan mempengaruhi perilaku kita, mempengaruhi tindak tanduk kita, mempengaruhi bahkan pola pikir kita, mempengaruhi perasaan kita. Karena memang kita tahu Dia hakim, ada hakim kok. Ada hakim yang akan memutuskan. Domu hubani aha na hubaen, konsekuensi aha na domu hubaen bani goluh on, ada hakim yang akan memutuskan itu. Anggo ibotoh kita do adong hakim, mari seharusnya sebagai orang percaya, Bapa Inang, harusnya itu akan mempengaruhi sikap kita. Mempengaruhi sikap kita. Anggo sanggah nongkan pagi huhatahon, nabotohlah na tonduri sada anak boru, nabotoh ge tentara bapani on, kapten, atau kapten kesebelasan pe ai, pokoknya kapten. Ra do ge, apa kerja Bapak nini? Kapten, Pak. Dokkon si martonduri-tonduri, ih, rupanya kapten sepak bola. Ya sama kapten juga, nggak apa-apa. Pokoknya kapten, ase songon na mabiar na martandang on kan. Artini ketika kita tahu martondur holi nasiam, anggo ibotoh nasiam marpangkat lah otik, pasti akan mempengaruhi sikapmu. Pasti nggak sembarangan, nggak semborono, nggak bisa, nggak mau, nggak mungkin colek-colek itu, nggak, mabiar hona tembak. Mabiar hona tembak. Iya, kayak si, ai ma ai. Walaupun nggak benar kan? Belum, belum. Nah, halani sidea, urusan sidea ma ai. Makanya baru orang tidak percaya, orang kan tidak percaya, nggak mungkin. Karena memang jenderal ini kan, karena nggak percaya. Karena memang akan mempengaruhi sikap kita ketika kita tahu siapa Dia. Sonai ma namin bani pargoluhonta, Bapa Inang. Kita tahu Allah itu hakim, Allah itu akan memutuskan domu hubani, adong lanok. Lanok, aduh. Keluar bahasa Toba. Kalau memang itu kita tahu, mari sadari. Bapa Inang hita haganupan, ganup maposo nami haganupan. Harusnya itu mempengaruhi sikapmu dalam bersikap i tongah-tongah ni pargoluhon on. Sebagai orang percaya, kita tidak akan luput dari pengadilan Allah. Karena apa? Mata Tuhan melihat apa yang kita perbuat, apa yang baik, apa yang, ya udah, saya mau duduk. Apa yang jahat. Mata Tuhan melihat, ada CCTV Tuhan di mana-mana. CCTV di luar sana mungkin bisa rusak, bisa hilang, tapi CCTV Allah adong laho mangidah kita. Sehingga hubanta haganupan, Bapa Inang, Allah itu hakim, domu bani topik mingguanta bani panorang on, mari kita menjaga diri. Mari kita menjaga kekudusan kita, dan mari menjaga hubungan relasi dengan Tuhan dan juga dengan sesama. Jangan rusak hubunganmu dengan Tuhan, jangan rusak hubunganmu dengan sesama hanya karena nafsumu yang luar biasa. Jangan. Maseda do haganupan, tapi mari atan, rem. Ada pengendalian diri, buah-buah Roh. Harus selalu kita nyalakan itu dalam pikiran kita. Sekali lagi, jangan rusak hubunganmu dengan Tuhan. Jangan rusak hubunganmu dengan sesama, bahkan dengan orang tua, hanya karena engkau tidak bisa mengekang yang ada dalam dirimu. Kekang itu. Jaga dirimu. Jaga kualitas hidupmu, jaga kualitas imanmu, jaga kualitas pikiranmu, jaga kualitas mungkin juga hatimu. Semua kita harus menjaga itu. Ase boi sang hakim ai, ketika hari itu datang, kita menerima berkat dari Tuhan. Lang masuk hita hubani Matius 24 ambilan sibasahonta, masuk hubani na patungosngosan ai, masuk hubani gertak gigi. Ma borit ipon lah i dunia on, borit tumang. Borit tumang. Apalagi holi sampai gertak gigi nini kan. Sakit sekali ternyata. Jadi apapun perbuatan kita, Bapak Inang, ternyata Tuhan tahu. Allah akan menjadi hakim kepada kita. Tuhan akan membalaskan setimpal dengan perbuatanta. Jauhkan segala macam kemunafikan. Jauhkan segala topeng. Jauhkan segala poles-polesan di hadapan Tuhan, karena itu tidak berlaku sama sekali. Ulang adong ibagas pikiranta songon pikiran bangsa Israel bani panorang ai. Pikiran ni sidea ketika mereka sudah manggalang, ketika sidea do mambere lombu, mambere hambing, mambere atap aha pe galangan ni sidea, mereka pikir Allah bisa disogok dengan itu. Mereka pikir Allah berbelas kasihan dengan pemberian-pemberian mereka itu. Jadi ulang adong ibagas pikiranta, aku kan sudah melayani, aku kan sudah markoor, sudah marmusik, sudah ini segala macam. Tapi no action talk only. Tuhan tidak bisa disogok dengan semuanya itu. Halani Bapak Inang, naha do hita untuk tetap menjaga diri, menjaga hati, menjaga kekudusan. Ase andohar, ketika hakim itu datang, ketika hari penghakiman itu ada, roh hu lobei-lobeita, kita semua menjadi pribadi yang didapati Tuhan lang martihas. Karena memang Rom 12 mengatakan itulah ibadah kita yang sejati. Jadi selamat beribadah ke depannya Bapak Inang, tapi ibadah kita ibadah yang benar-benar selaras. Ijon pakon ijan age ija pe hita marianan. Martonggo hita. Tuhan Naibata Bapa nami na i surga, tarima kasih ma somba nami Bamu Tuhan. Bani hataMu na ijalo hanami, irik paingatkon hanami bani panorang on. Ase boi hanami pataridahkon buah ni haporsayaon nami, buah ni ibadah nami, buah ni persekutuan nami pakon ni Ham. Ase tongon Tuhan boi pataridahkon hanami in, berdampak ma goluh nami hunjon hujanan. Sanggah na sirsir hanami laho manangihon hataMu, sirsir hanami roh laho marsombah hu Bamu. Namin Tuhan, i tongah-tongah ni pargoluhon nami, taridah ma in jadi halak na legan pe, boi semakin mengimani bahasa Tuhan senantiasa akan memelihara kami. Tuhan adalah hakim, bahwa Tuhan senantiasa melihat aha na ibaen hanami bani goluh on. Halani ai Bapa, ajari Ham hanami, pargogoi Ham hanami haganupan, ase boi hanami on manggoluh domu hubani harosuh ni uhurMu. Ham Bapa na i surga, tarima kasih ma sombahkonon nami hu Bamu Tuhan, bani pasu-pasu na gokan dear ampa na laingan, na domma ijalohon hanami manipat ibagas saminggu on. Halani ai Bapa, ondos ma hu tanganMu pargoluhon nami, hasomani jagai Ham hanami haganupan. Bapa, martonggo hanami bani panorang on hu Bamu, manonggohon hasoman nami na ibagas pemulihan, perawatan bani panorang on. Ai ma hubani inang Sintua Helmina Saragih, orang tua ni Sintua Dorman, Sintua Lesman pakon Bapa Wilman Purba na iopname i Rumah Sakit Piten Sani Pematang Siantar, pakon inang Ermi Saragih, nyonya Sintua Damenson Damanik, na irawat i Rumah Sakit Minto Harjo. Bapa nami na i surga, mangelek hanami hu Bamu Tuhan, roh ma Ham laho mamasu-masu sidea, laho manjamah sidea, irik mamasu-masu tambar na ipake sidea. Porsaya hanami Tuhan, na roh do Ham laho mamasu-masu janah mangkasomani sidea arian borngin, ase i tongah-tongah ni perawatan kesehatan pakon marhite na opname sidea bani panorang on, ijai do Ham laho mambere pangarapan na manggoluh hubani hasoman nami on, ase podas sidea dapotan pemulihan na humbamu Tuhan. Tarlobih hubani keluarga haganupan, tongtong pargogoi Ham Tuhan, bere Ham tenger ni uhur hubani sidea, bahasa sirsir do Ham laho mangusehon hamalumon na humbamu hubannami haganupan, asal ma sirsir hanami mangindo hubamu. Martonggo ma hanami Tuhan bani haganupan hanami on. Ondos ma hu tanganmu goluh nami, langkah nami, age pargoluhon nami manipat ibagas sadari on. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas Jesus Kristus jalo Ham tonggo nami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 23, ise na manggalangkon banggal ni uhur ai do na pasangapkon ahu, anjaha ise na mardalan ibagas hapintoron, hubani do patalaronku hatuahonku. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Pasu-pasu ni Tuhan, ai do ni uhurni do manobus hita, bani hayu parsilanggang-langgan. Ai dongan ma hita, bani holong ni Tuhan in. Amen. Parsahap ma Tuhan Naibata. On ma galangan nami, ondos ma Bamu. Pasu-pasu ni Tuhan, ai do manobus hita, sai ingat ma hita, bani holong ni Tuhan i. Amen. Riap ma hita jongjong. Diatei tupa ma hatahonon nami Bamu Tuhan, halani marhitei Ambilan Na Madear humbani 119 taun na salpu na dob ondos i tanoh Simalungun. Sonari domma lambin martambah halak na porsaya hu Bamu. Janah lang pitah i tanoh Simalungun tumang be sidea, tapi domma das hu desa na ualuh, na mangkaporsayai paboa pitah Ham do hansa haluahon. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang pesta olob-olob nami sadari on, ijon iondoskon hanami do galangan nami hu Bamu. Ai ma goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu hubannami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkonon nami on, gabe galangan na misbou i lobei-lobeiMu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, gok ma malas ni uhur nami bani haganupan pasu-pasuMu in. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Kuria na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, laho ma nasiam, janah totap ma nasiam ulang mubah-ubah, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in. Ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Mulak ma nasiam ibagas damei, janah jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Salam olob-olob ma banta ganupan. Selamat hari Minggu ma banta ganupan. Mulak ma hita ibagas damai, tetap prokes. Terima kasih. Pesta bolon. Dan aku ini kepunyaanmu. Tuhan, kekuatan hidupku. Tuhan. Diriku, Engkaulah satu-satunya sahabat yang selalu bersamaku. Engkau sumber pengharapanku, Engkau sumber kedamaianku. Tak akan ku takut, sebab Engkau menyertaiku. Tak akan ku bimbang, sebab Engkau Allahku. Engkau menebus hidupku dengan darah-Mu, dan aku ini kepunyaan-Mu. Engkau sumber pengharapanku, Engkau sumber kedamaianku. Tak akan ku takut, sebab Engkau menyertaiku. Tak akan ku bimbang, sebab Engkau Allahku. Engkau menebus hidupku dengan darah-Mu, dan aku ini kepunyaan-Mu. Engkau menebus hidupku dengan darah-Mu, dan aku ini kepunyaan-Mu. Dan aku ini kepunyaan-Mu. Kasih setia-Mu.